Adamı aldınız mı? İstihbaratın elinde mi? Sorgusu? Güzel. Aynen öyle. Tamam, biz de geleceğiz, haber veririm. Dayıoğlu, hayırdır? Nereye? Biz Nalbur'a gidiyoruz da zımpara kağıdı alacağız. Evet, çok doğru bir karar. Kesin Nalbur'a gitmeniz lazım. Bu tip sizi anca zımparayla bir şeye benzetebilirsin belki. Ateş, bak çok fazla oluyorsun. Evet Ateş Bey, Nazlı çok haklı. Ne oluyor ya? Hastanenin içinde sinek mi var? Ben sanki böyle bir sinek sesleri duyuyorum. Böyle bir vızıltı geliyor gidiyor şuralardan bir yerlerden ama. Orçuncum, lütfen sen bununla muhatap olma. Bununla. Evet, sen benim için bir süredir sadece o, bu, şusun. Ne oluyor burada? Bir şey yok anneciğim. Ateş Bey'e adres sorduk da. Ha. Nazlı, Ateş. Baba? Şimdi sıçtın dayıoğlu. Beyefendi kim? Arkadaşıymış Nazlı'nın Erdemciğim. Ben Orçun efendim. Ben Nazlı'ya soruyorum, herkes cevap veriyor. Evet babacığım, ben sizi tanıştıracaktım aslında. Ama tabii bir türlü fırsat olmadı. Orçun benim... erkek arkadaşım. Bunu evde konuşacağız. Burası ne yeri ne zamanı. Akşama olay var, hazır ol Nazlıcığım. Tamam. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz komutanım. Hoş bulduk. Hafız nerede? İçerideler. İyiler mi? İyiler. Komutanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun. Müsait mi? Müsait komutanım. Bir saat sonra herkes harekat merkezinde hazır olsun. Emredersiniz. Yavuz. Müsaitsen bir dakika konuşalım mı? Tabii. Teklifin hala geçerli mi? Niye olmasın? Ne bileyim, belki düşünüp taşınıp saçma olduğuna karar vermişsindir. Yani saçma olduğunu anlamak için düşünmeye gerek yok. Sizinkiler bilecek mi? Bilsinler ne olacak? Ben babama söyledim, biraz kızdı da. Yani o senin bileceğin iş. Turkey has launched a major military operation, sending tanks and warplanes across the border. Sonunda girdiler. Hayatlarının hatası olacak. Dipsiz bir bataklığın içindeler artık. Tanklar ve ağır zırhlılarla girmişler. Orada kalıcılar. Çıkartırız. Ya çıkartamazsak? Çıkartacağız. Yoksa bunca yıldır uğraşılan şey boşa gider. Sancar'la konuş. Durum bilgisi al. Neye ihtiyaçları var öğren. Peki efendim. Ya biz yanlış bir şey yapmıyoruz değil mi? Niye? Hani şahitlerin huzurunda iyi günde kötü günde birbirimizin yanında olacağımıza söz veriyoruz ya. Zaten öyle yapmıyor muyuz?
Evet de yani o başka bu başka. Ha bu arada 2 tane de şahit lazım olacak. Ayarladın mı? Ben Nazlı'yı çağıracağım. İyi. Ben de bulurum birini. Komutanım hazırız. Bizi bekliyorlar. Tamam konuşuruz sonra. Karabatak sen git biz tabura döneceğiz. Tamamdır komutanım. O dünkü halin neydi oğlum senin öyle? Bir derdin mi var? Bir rahatsızlığın mı var? Yok komutanım, ne derdim olacak? Oğlum adamlar tepemizden mermi yağdırırken kafası kopmuş tavuk gibi ortadaydın. Telsizi duymamışım. Merak etmeyin, bir daha olmaz komutanım. Bir daha olursa böyle davranmayacağım zaten. Bak gözünü seveyim, bir derdin olursa ilk benimle paylaş. Söz mü? Söz komutanım. Tamam. Hadi. Biz gittikten sonra gelmişler. Tankları varmış. Uçaklar bomba yağdırmış. Burada herkes tedirgin. Geri çekilmeyi konuşuyoruz. İlerleyecekler. Onları durduracak hiçbir şeyimiz yok. Tankları durdurmak için TOW füzeleriniz yok mu? Evet. Depoda kaldılar. Onları alan kimmiş? Biliyor musun? Kim? Çolak. Ne dedin sen? Bir sürü insan Çolak'ı gördüğünü söylüyor. Depomuzu basıp silahlarımızı ve tolları alan oymuş. İmkansız. Beni dinle. Panik olacak bir şey yok. Türk ordusunu durdurmanın bir yolu var. Büyük Bey sabahtan beri bir sürü insanla görüştü. İlk etapta tankları durdurmak için size 50 adet TOW füzesi göndereceğiz. 50 mi? Evet. Hepsi limanda yola çıkmayı bekliyor. Birkaç gün dayanın sadece. Sonra elinizde olacak. Tekrar haberleşeceğiz. Çolak'ın yaşayıp yaşamadığını teyit et. Peki efendim. Şimdi hepten sıçtık biliyorsun değil mi? Hiç gitmeyecekler. Çöküp kalacaklar, başımıza bela olacaklar. Senin sorunun ne biliyor musun? 1-2 adım ötesini asla göremiyorsun. Hep anlık kararlar. Hep. Hadi ya. Neden acaba? Biz sizin gibi davetlerde, eğlencelerde, partilerde boy göstermiyoruz Agah Bey. Ben savaşıyorum. Çarpışıyorum. Hem de dünyanın en manyak adamlarıyla. Cesaret, akıllı bir adamda daha çok işe yarar. Bu topraklarda yaşamaya devam etmek istiyorsan akıllı olacaksın. Strateji her şeydir. Senin binlerce adamla, bomba yüklü kamyonlarla yaptığını ben çok daha kolay yapıyorum. Nasıl oluyormuş o? Bekleyerek. Efendim? Çolak yaşıyormuş. İmkanı yok. Hemen ilgilen. Eğer doğruysa yok et onu. Başımıza büyük işler açabilir. Hemen ilgileniyorum efendim. Büyük Bey dediğim o. Hı hı. Seninle bir anlaşma yapmadık mı? Hani Büyük Bey benimdi. Zamanı var, bekle. Büyük Bey şimdi ölmemeli. İyi de ne zaman, neden? Canım benim. Orası seni hiç ilgilendirmiyor. Bana ne yapacağımı söylemenden hiç hoşlanmıyorum Agah. Haberin ola. Ben
Ben sana ne yapacağını söylemiyorum. Ne yapmayacağını söylüyorum. Sadece bekle. Elbet sıra sana da gelecek. Kurşunu siktiğimin manyağı. Akşama işimiz var. Ne işi? Kaç kişi var? Sen de ben. Sadece ikimiz. Şu büyük beye küçük bir mesaj bırakacağız. Bahar ben bittim ya. Ne oldu? Ateşe inat olsun diye babamı Orçun'la sevgili istedim. Ne? Üf, evet ya. Ya babam öldürecek beni ya. Bittim yedim yani ayvayı. Tamam. Ben sana bir şey soracağım. Bu evlilik meselesini Yavuz'a sen mi söyledin? Yo. Bir dakika. Yavuz abi sana evlenme teklifi mi etti? Yani sen söylemedin. Evlenme teklif etti. Ya tabii gerçek bir şey değil. Tayin işleri için falan. Yani olsun yine de ben de söyleyecektim ama hani bir türlü fırsat olmadı yani. Hadi bakalım Nazlı Hanım. Daha ne iş aratacaksın başımıza merak ediyorum. Kaç tane vardı bu tov füzesi? 5 tane bulduk biz. Peki nerede bu 5 füze? Başka yere sakladık. O füzelerin yerini göstereceksin bize. Tamam. Gösteririm. O füzelerin yerini göstereceksin bize. Anladın mı lan? Biz biraz araştırdık. Bu adamlara sürekli tank savar tov füzeleri geliyor. Biliyorlar. Tanklar olmadan çok zor ilerleriz. Nereden temin ediyorlar? Kadının adı Sara. Gönlür'de sebze meyve ithalatı yapıyor. Asıl işi birçok ülkeden silah alıyor. Kullanılmayan eski silahlar. Sonra bu silahları terör örgütlerine veriyor. Teknoloji çok gelişti. Bunlar çok eski moda. Stokları bir örgüte ver. Sonra tüket. Onlar da yeni silahların, teknolojilerin denemelerini yapıyor. Bu Orta Doğu'daki savaş var ya, dünyanın en büyük reklam filmi. Servis elemanı mı bu? Tabii ki. Ama çevirdikleri bu film sayesinde adına çalıştıkları ülke bizim bu konudan haberimiz yok diyor. Silahları biz vermedik diyor. Salağız biz de. Yedik. Nasıl buluruz bu kadını? O füzelerin Sancar'ın eline geçmemesi lazım. Akdeniz'de bir liman şehri. Kadını bulmak istiyorsan kağıtları takip etmelisin. Kağıt mı? Ha, Gambitçi.
Papaz kovalıyor ha? Poker. Kadının en büyük zaafı poker. Orada yabancılara gizlice poker oynatan birkaç kumarhane biliyorum. Bunların adreslerini veririm ben sana. Poker oynamayalı uzun zaman oldu. Ama şöyle bir geçmişe dönüp bakarsan o kadar da fena sayılmam. Görüşürüz. Görüşürüz. Artık bir problemimiz daha var. Çolak yaşıyor. Bir o eksikti zaten. Çolak'ın yaşaması iyi bir şey olabilir. Niye komutanım? Bizi o arkasındaki isme, finansörü Büyük Bey denen adama götürebilir. Ama bunun için Çolak'ı bulmalıyız. Şu andan itibaren bildiğimiz çok iyi bir şey var. Sancar'ı da Çolak'ı da aynı adam yönetiyor. Üstelik ideolojik olarak da taban tabana zıtlar. Yeminle beynim yandı. Yoksa savaşı nasıl çıkartacaklar başka? Kardeşleri alıyorlar, düşman ediyorlar. Sonra da birbirlerini öldürtüyorlar. Ateş, Feyzullah. Siz hemen gidip şu bahsettiğiniz Sara denen kadını bulun. O füzeler buraya gelmeyecek. Biz hazırlığımızı yaptık komutanım. Tamam. Yavuz, siz de çıkıp Çolak'ın elindeki bu füzeleri etkisiz hale getirin. Yakaladığımız adam yerlerini söyledi. Sağdaki adamımız da doğruladı. Emredersiniz. Allah yardımcınız olsun. Ateş. Emredin komutanım. Görevini aksatmaman şartıyla senden bir ricam olacak. Kişisel bir şey. Emredin komutanım. Şu Nazlı'nın arkadaşı Orçun denen çocuk. Kimmiş, neymiş? Bir öğren. Ah komutanım. Konuşmayayım diyorum ama... çocuğun hareketleri çok değişik komutan. Çok garip biri. Gözlerinin altı böyle mor mor. Allah muhafaza. Tamam işte hadi öğren bakalım. Emredersiniz komutanım. Şimdi elime düştün Nazlı Hanım. Nasıl evleniyorsunuz ya? Oğlum gerçek evlilik değil. Maksat Bahar'ın işi görülsün. Ya, numara yani. Kusura bakmayın komutanım ama nikahın şakası olmaz. 3 şeyin şakası olmaz. Nikah, boşanma ve küfür. Yani? Nikah kıyıyorsanız o ahittir. Artık hukuktur. Hafız, anlatamadım galiba. Gerçek nikah değil. Ben de anlatamadım. Nikahın sahtesi olmaz. Evet. Biz kaçıyoruz. Görev bizi bekler. Bana bak. Çocuğa iyi bak ha. Öyle içkiye, kumara, karaya kızığa bulaştırma sakın. Haydi. Bu da bizi iyice şey yaptı. Sanki Las Vegas'a götürüyorum. Sen de sahip çık ona. Tamamdır abiciğim. Tamam hadi yolunuz açık olsun. Hadi. Eyvallah komutanım. Allah'a emanet. Çaylak. Gel lan. Gel buraya gel. Abim benimle. Bana sarılma. Ya bakarsın bu sahte evlilik böyle filmlerdeki gibi gerçek bir aşka dönüşür. Tabii. Tabii. Sen de buldun adamını. Ya vallahi gerçekten sen Yavuz abiyle çok ters bir zamanda karşılaştın. Yani ben Yavuz abi yıllardır tanıyorum. O aslında var ya, of çok romantiktir. Yavuz.
Hayatta inanmam. Ya şaka maka evleneceğiz adamla. Hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Vallahi ben de hiçbir şey bilmiyorum. Annesine ne olmuş? Birkaç kere soracaktım ama korktum. Ya ben onu bir kere sordum. Ama yani böyle tersler gibi oldu. Sonra ben de bir daha hiç kurcalamadım. Hatta babama da sordum sonra. O da kapattı konuyu. Allah Allah ya. Ne olmuş olabilir ki? Eyvah. Eyvah babam arıyor. Efendim babacığım? Tamam. Evet. Tamam, geliyorum babacığım. Bittim ben. Bittim, beni yanına çağırıyor. Bittim, ben kaçtım Bahar. Bittim çünkü. Ay benim ufaklığım ne yapıyor acaba? Henüz bir şey bulamadım. Tabii ki aramaya devam ediyorum. Hayır, kimsenin bir şeyden şüphelendiği yok. İyiyim burada. Tamam, bir şey bulur bulmaz arayacağım. Kiminle konuşuyordun? Trak kadın arkadaşlarla. Fransa'dan buraya beraber geldik. Türk ordusunun girmesinden endişeliler. Ver bakayım telefonunu. Neden? Bak sende sevmediğim bir şeyler var. Ne yaptığını gördüm. Türk askerine sokulan adamımızı vurdun. Saçma sapan konuşma. Adamı görmedim bile ben. Askeri vuracaktım. Rüzgardan oldu herhalde. Sancar böyle konuştuğunu duyarsa senin kafanı koparır. Gözüm üstünde. İstediğin kadar üstümde olsun. Ben buraya savaşmaya geldim ve savaşmaya devam edeceğim. Gel. Babacığım. Gel kızım. İşlerimi bırakıp çıkamadım. Buraya çağırdım. Otur bakalım. Kimmiş bu çocuk? Ne zamandan beri erkek arkadaşın? 1 ay oldu baba. Ben de senden gizli bir iş yapmak istemedim. Tanıştırayım dedim ama bir türlü fırsat olmadı tabii. Bak kızım. Elbette bir erkek arkadaşın olacak. Günü gelecek. Evleneceksin de. Kendi yuvanı da kuracaksın. Ama burası küçük yer. İnsanların adetleri, görgüleri var. Biz de ona saygılı olmamız lazım. Ne saygısızlığımı gördün ki baba? Görmedim Allah'a şükür. Görmedim. Madem ciddisiniz, ailesiyle konuşsun. İşi resmiyete dökelim. Resmiyet derken? Gelsin istesinler. Biz de duruma bakalım. Baba sen ne diyorsun ya? Gel. Assubay Çavuşkaya. Söyle. Komutanım Yavuz Üsteğmen operasyon bölgesine varmak üzere. Tamam, geliyorum. Anlaşıldı herhalde. Anlaşıldı baba. Bittim ben. Kendi kazdığım kuyuya düştüm resmen.
iş tamam. Nerede esas kurpiyer? Tatlı bir uykuda. Sabah anca uyanır. Güzel. Senin de kartlarla aran iyiymiş hakikaten. Özleri çocuğuyuz biz abicim. Ulan sürprizlerle dolusunuz yemin ediyorum. Kuş yuvada. O zaman aslan da gelsin. Bu gece kolay olacak gibi gözüküyor. Abi bizim maaşlarla oynuyorsun da bir şey olmaz değil mi? Evleneceğim ben bak. Söz, düğün, nişan, kına. Bebeğinin beşiğini bile alacağım bu gece Feyzullah. Hadi bakalım. Bu gece bütün söyleyeceğim yalanlar için sizden özür dilerim. Nedenmiş o? Kadınlara yalan söylemekten nefret ederim de o yüzden. Ha. O zaman ben de şimdiden özür dilerim. Neden? Bu kadar kötü yalan söylediğinize göre bütün paranızı alacağım demektir. Güzel. Sevdim bunu. O zaman bol şans. Bol şans. Ne yapıyoruz komutanım? İçeride bundan daha çok vardır. Ses çıkarmamak lazım. Sessizce halledebilir miyiz Hafız? Hallederiz komutanım. Gözümüzün gördüğünden sakınmayız çok şükür. Gözümüz görüyor. Kulağımız da duyuyor değil mi? Keşanlı. Eyvallah komutanım. Tabii. Allah be. Şu üniformalarla çatışmayı nasıl özlemişim ya. Allah'ım sana şükürler olsun. Komutanım. TOW füzeleri haricinde içeriye dair başka bir bilgimiz yok. Bir sürpriz olmasın. Hallederiz. Baş başa kaldığımıza göre birbirimizi daha iyi tanıyabiliriz. Ben Arslan. Baş başa değiliz ama Aslan Bey. Bakın, Nazmi de burada. Ne kadar güzel bir yüzü var değil mi? Estağfurullah, o sizin güzel bakışınız. Nazmi, sen laf mı dinliyorsun aslanım? Dağıt kağıtlarını. Pardon Arslan Bey.
Kusura bakmayın. Uğurlayalım. 2000. Kaç? Emin misiniz Arslan Bey? Sana ne oğlum? Gördüm. Başka? İçeriyle ilgili her şeyi söyledim. Başka bir şey yok. Füzeler de içeride. Komutanım indiriyorum ben bu iti. Saçmalama oğlum. Adam lazım bana. Esir alın beni ne olur. Öldürmeyin. Benim daha parlak bir fikrim var. Bob. Bob. $2000 daha. Arslan Bey kesin değil mi? Nazmi, aslanım seni buradan vestiyere sürdürürüm. Akıllı ol, çok konuşma, kartlarını dağıt. Gördüm. Alayım. Neyiniz var bir bakalım. Sizi uyarmıştım. Uğurlayalım. 3 kız. Tebrikler. Ama bu da benim uğurlayalım. Ne yaparsın? Üç papaz kazanır. Gitti gül gibi maaş. Bu çok değil mi? İşin bitince bir içki ısmarlarsın, ödeşiriz. Abi. Abinin amına koyayım Feyzullah. Abinin amına koyayım. Sarı komutan değil mi bu? Evet. Buraya sızmaya çalışıyordu yakaladım. Tek başına mı? Diğerleri nerede? Başka kimse yoktu. Çolak'a tek başına mesaj göndermeye gelmiş. Çolak çok sevinecek ha. Ne mesajıymış bakalım sarı komutan? Vallahi mesajım hazır ama sizin iletebileceğinizden pek emin değilim. Neden? Mesajı iletebilmeniz için yaşıyor olmanız lazım. Ama böyle daha güzel bir mesaj olur belki. Değil mi? Ne diyor lan bu? Tuzak bu, tuzak! İşte bunu yapacaktım.
Komutanım, biri içeri doğru kaçtı. Ben de bu maçı tersine çevirmezsem bana da karabatak demesinler. Tebrikler. Galibiyetinizi bir içkiyle kutlamaya ne dersiniz? İsminiz neydi pardon? Arslan. İlgimi hiç çekmediniz Aslan Bey. Boşuna uğraşmayın. Yalnız aslan değil, arslan. Peki. O zaman daha net ifade edeyim. Benimle hiç şansın yok. Tamam mı Arslanım? Gül gibi kızını ahana alırsam böyle olur işte. Ulan karabatak, ne oluyor lan bana? Kesin Nazlı'nı tutuyor. Bana bak. Kızı oyala. Ben odasına çıkacağım. Ben mi? Temiz. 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 Gel bakalım yakışıklı. Estağfurullah. Neredesin? Sen hep böyle heyecanlanır mısın? Yok. Biraz sıcak geldi de. Su. Su? Ne oldu, aradı mı? Su içmek ister misin? Yok. Bir soda olsa içerim. Bu sıkmıştır belki. Belki bu. Yok. Burada çıkarırsam biterim. Müdürüm kovar beni. O zaman bunu çıkarabileceğim bir yere gidelim. Nereye? Nasıl yani? Benim odama mesela. Neredesin? Buradasın. Şimdi ama çok güzel bir mekan. Basık değil, havadar. İnan buradan gitmezsek çok daha fazla utanacaksın.
yaparız seninle. Emredersiniz. Abi biz geliyoruz. Sakın. Sakın biraz daha oyala. Sakın gelmeyin. Engel olamadım, geliyoruz. Sakın diyorum. Sakın biraz daha zamana ihtiyacımız var. Biraz daha oyala. Ulan adama çaylak dedik üstad çıktı. Hadi hadi. Toprak bir, toprak altı. Dinliyorum toprak altı. Aradığımızı buldum sanıyorum. Ama kötü bir haberim var. Odanıza da geldik resmen. Geldik, sabret. Bana bunlarla gelmez. Su. Bir bardak suyunuz var mı? Ölmüşlerimizin ruhuna. Tamam, vereyim. Sakin ol. Kapıyı kapat. Tabii. Tovları almayalım diye tuzaklamışlar. Açmayacak mısın telefonu? Yok. Önemli değil. Allah'ım sen yardım et.